Szósta walka MMA Semi-Pro, kategoria do 66 kg. Olivier Sulenta kontra Adrian Procazia. Panowie gotowi. Sędzia rozpoczyna szóstą walkę na gali Silesian MMA 23. Przywitanie. I walczymy. No i Olivier Sulenta pomimo mniejszego zasięgu ramion doszedł tym pierwszym sierpem na głowę Tak. Adriana. Bardzo fajnie skrócił ten dystans. I wywiera presję. Tak, i wywiera presję właśnie. I znowu ten sierpowy dochodzi. Ale Adrian nie jest dłużny i teraz trafia dwoma mocnymi ciosami. W tak młodym wieku na pewno będzie decydowała głowa. To jest też ważny fakt. Ach, piękny teraz tutaj cios prosty w wykonaniu Adriana. No i takim tym ekwilibrystycznym próbą wejścia latającymi kolanami Olivier skrócił dystans i próbuje zejść do parteru, ale Adrian tutaj bardzo dobrze broni tego i sam teraz jest w lepszej pozycji, ponieważ ma rywala na siatce. Ale już rozerwanie klinczu. Wracamy do walki na środku oktagonu. Widać, że Oliverowi nie przeszkadza ten większy zasięg Adriana, nie boi się tego i twardo chce wchodzić w te wymiany. Bardzo umiejętnie skraca dystans. Tu próba middle kicka była. Adrian właśnie pomimo tego dłuższego zasięgu ramion nie potrafi tego zbytnio wykorzystać. Ale teraz ładny prosty wykonanie Adriana. No i znowu Olivier zapresował. Mamy chwyt zapaśniczy. Czy uda się sprowadzić mu tą walkę do parteru? W tej pierwszej rundzie na pewno chłopaki się próbują zapoznać. Tak, ze zbadać sobą. się. Wyczaić swoje błędy, żeby móc to wykorzystać. I taki rzut rodem z judo chciał tutaj Olivier zastosować na Adrianie, ale Adrian umiejętnie to obronił. I mamy dalej walkę na środku oktagonu. Próba wytwiska w wykonaniu Oliviera nieudana. Ale brawo za próbę. Adrian w drugiej rundzie musi naprawdę próbować wykorzystywać tą swoją przewagę zasięgu. Tak, naprawdę, no długie nogi, długie ręce, a tutaj Olivier sobie niekiedy... O i trafił. Trafił Adrian. I chyba nawet delikatnie wstrząsnęło to Olivierem. Chyba runda dla Adriana mimo wszystko, ale no nie jesteśmy sędziami. My tylko możemy ocenić naszym tutaj okiem komentatorskim. A jak ocenią to sędziowie na kartach punktowych, to jeśli dojdzie walka do decyzji, no to wtedy się przekonamy. Troszkę mi się wydaje, że bardziej świeższy jakby Adrian. No ale Olivier wiadomo, przez tą różnicę wzrostu musi też skracać ten dystans, co zabiera mu dużo energii. Tutaj chyba było widać u Olivera delikatnie naruszone oko. Tak, to chyba było po jednym z tych mocnych ciosów prostych, kiedy Olivier blisko się znalazł swojego rywala. No to tutaj właśnie piękna kombinacja wykonania Adriana. Jeden z ciosów prostych, który naruszył Oliviera, był po zmianie pozycji Adriana, więc może to jest klucz do sukcesu. Bardzo możliwe. Zamykamy klatkę i zaczynamy rundę drugą. Rozpoczęli. No, te ciosy na razie prute w powietrze przed Oliviera. Już lepiej potrafi ten dystans cały czas wydłużać Adrian. Ładny Bardzo middle kick. ładnie wszedł middle kick, dokładnie. Ale mamy piękne wejście zapaśnicze. Próba wejścia zza plecy w wykonaniu Oliviera. Idealnie w tempo. Mamy dosiad. Jeszcze nie pełen, ale zaraz może być.
Ale bardzo ładnie sobie Adrian tutaj poradził. Tak, i skończył to jeszcze high kickiem. No ta runda już, panowie, nam się naprawdę rozkręcają. Znowu Olivier próbuje sprowadzić tą walkę do parteru, ale tutaj kolana naprawdę bardzo ładnie trafiają korpus Oliviera. Adrian odwraca teraz. Pięknie znowu high kickiem trafia. To jest właśnie atut Adriana, który musi wykorzystywać. O, Teraz tu będzie miał złapane duszenie. Jest ta ręka pod gardłem, czy jednak nie? Jednak nie, zrezygnował. Ale jest w dominującej pozycji. Jest garda zapięta. Adrian powinien troszeczkę popracować uderzeniami. No to oko już mocno zapuchnięte Oliviera. Zobaczymy, czy będzie coś Olivier próbował wyczarować z pleców. Mam wrażenie, że troszeczkę próbował się do trójkąta nogami skręcać, ale tu o... Coś próbuje cały czas. No, Adrian z góry. Tylko musi być bardziej aktywny, bo wiadomo, teraz samo leżenie już nie jest punktowane. Nawet jak zawodnik... O właśnie, tak, są ciosy. I próba tutaj. Ale już Adrian wstaje. Ale była to bardzo dobra decyzja o wstaniu. Tak, to było bardzo mądre. Bo tam mógłby się w ten trójkąt nogami naprawdę wbić. A naprawdę było widać, że Olivier już coś tam kombinował. No i te kopnięcia, które spadają na nogi Oliviera, są naprawdę bardzo bolesne. Podziwiam spokój na twarzy Adriana. Nie, naprawdę. W tej rundzie jak profesor Adrian Procazia. Ale zwróć, Sebastian, uwagę, że Adrian, im dłużej trwa walka, tym on bardziej przytomnie i spokojnie ją przeprowadza. On ją prowadzi jak profesor. Tak, jak profesor, dokładnie. Jest niczym Andrzej Gołota. Rozkręca się jak dobry diesel, ale jak już wejdzie na obroty, to idzie profesjonalnie. Mamy teraz właśnie najlepsze akcje z tej drugiej rundy. I tutaj ładnie. Tak, ten middle kick naprawdę ładnie wszedł. Ale tutaj też te wejście za plecy było fantastyczne. Chociaż później wstanie Adriana i ten high kick, którym zakończył, też bardzo mi się podobało. Najlepsze momenty drugiej rundy już za nami. I czekamy na trzecią rundę. Adrian tutaj mocny doping z trybun. W końcu zawodnik Spartan Chorzów. Piękne zachowanie. Piękne zachowanie. Brawo, panowie. I Olivier teraz dopiera do siatki Adriana, ale Adrian dobrze odpiera te próby. Mam taki pasywny clinch. No i tutaj ściągnięty Adrian do parteru, ale umiejętnie z tego wyszedł. Tak jest. Ach, ten high kick znowu śmignął. 2 centymetry i najprawdopodobniej byłby knockout. Olivier musi szybko wstać, jeśli chce w ogóle jutro wstać na nogi. Zresztą widać, że już jego lewa noga jest bardzo mocno okopana. Widzimy tutaj zaczerwienienie. Naprawdę bardzo dużo weszło. Widać, że Olivier w tym parterze czuje się jak najlepiej. Nawet jeśli chodzi o tą przewagę wzrostu, tam byłoby mu lepiej walczyć, no ale wiadomo, to jest wszechstylowa walka wręcz i nie ma nigdy tak kolorowo, jakbyśmy chcieli. Olivier podejmuje próby zejścia do parteru. Ale teraz wpadł w duszenie i może być koniec tej walki.
Chciałem powiedzieć, że Adrian bardzo dobrze ich broni. Tak. Ale jednak nie, głowa wyciągnięta. Tutaj motylem. Adrian z góry, ale właśnie mówię, musi troszeczkę się uaktywnić, musi być bardziej aktywny. Chyba, że sędzia zaraz podniesie sam ten pojedynek do góry przez pasywność obydwu zawodników. Myślę, że tak może być. No i naprawdę obydwie rundy bardzo aktywni byli, tego tlenu troszeczkę potracili. Jest to tak naprawdę jedyny moment na delikatny odpoczynek. No i ładny taki młotek z góry spuszczony na głowę Oliwiera. Oliwier, podnieś się, bo jutro naprawdę nie wstaniesz. Nogi ma naprawdę okopane, szczególnie tą prawą jest. Lewą. Lewa, tak. Adrian z pełnym spokojem cały czas napiera na swojego przeciwnika. O! Cały czas. Raz za razem ta noga już jest wyłączona. Nie wiem, czy Państwo słyszeli ten dźwięk, ale aż mnie noga zabolała. Proszę zobaczyć, jaka ta noga jest okopana. Jutro będzie trudność ze wstaniem z łóżka. Oliwier tutaj będzie próbował walczyć w parterze, ale to już nic nie da. To już nic nie da. Adrian Procazia na pewno zwycięzcą tego pojedynku, a zaraz właśnie Markus, który jest dzisiaj konferencjerem, ogłosi nam ten werdykt. Także przenosimy się do klatki, będzie chwila licytacji, a my wrócimy z 7. walką za chwileczkę, za chwil kilka. Paweł Celewa, Sulejman Romańczyk, także jest na to czekać. Do usłyszenia. Walki pan Adam Krawiec. A zatem, kochani, ogłaszamy werdykt i jednogłośnie zwycięzcą tego pojedynku Adrian Procazia!